Bonjour les grandes sections, on se retrouve aujourd'hui avec Monsieur O. Et on va essayer de trouver où est caché Monsieur O, enfin le bruit de Monsieur O, dans les différents mots que vous avez comme étiquette. Donc aujourd'hui, il vous faut Monsieur O, une ardoise, et puis des feutres à ardoise, ainsi que les étiquettes que je vous ai envoyées qu'il faut imprimer. Donc on va commencer par l'image du bateau. Première chose qu'on va refaire et qu'on savait déjà faire, qu'on a appris en cours d'année quand on était ensemble, on avait appris à coder le nombre de syllabes. Donc dans bateau, on entend bateau, 2 syllabes, et donc on sait coder 2 syllabes du bateau en faisant 2 roues. D'accord? Ça vous rappelle quelque chose les enfants? Très bien. Maintenant, on va chercher à savoir où est caché le bruit de Monsieur O. Est-ce qu'il est dans la première syllabe ou est-ce qu'il est dans la deuxième? Donc on dit bien les syllabes. Ba, to, ho, ho, ho. Donc le bruit de Monsieur O est dans cette syllabe-là. On continue avec la moto. Je vais le mettre là plutôt. Monsieur O, je le mets là. La moto. Moto. 2 syllabes. 1, 2. Et je dois trouver où se trouve le bruit de Monsieur O. Oh, oh, oh. Mo. Ah, on l'entend ici. Tac. Et on entend aussi moto. Ah, on l'entend aussi dans celui-là. Je vais changer de feutre. Un feutre qui coule. Attention. Maintenant, donc là, on entend Monsieur O dans les 2 syllabes du mot. Et d'ailleurs, si on écrit après le mot moto, on voit 2 O. On continue avec le mot robinet. Combien de syllabes? Allez, à vous. Combien de syllabes? Vous dessinez vos ronds. Très bien. Robinet, 3 syllabes. Donc on devait faire 3 ronds. Très bien. Maintenant, on cherche. Allez, à vous. Vous cherchez où se trouve le bruit de Monsieur O. Robinet. Robinet. On peut aussi le faire avec les doigts. Dans ro, bravo. Et si j'écris robinet? Robinet. Re bien dans la première syllabe, au tout début. On continue avec le robot. Allez, on compte les syllabes, on dessine les ronds, puis on cherche le bruit de Monsieur O. Je compte les syllabes. Robot, 2 syllabes. 2 ronds. Ensuite, je compte pas. Je cherche le bruit de Monsieur O. Ro, ho, ho. Bo, ho, ho. Oh, je l'entends dans les 2. Je l'entends là et je l'entends là. Ro, bo. C'est comme la moto. Robot. Je continue avec le colis. Puis après le crapaud. Puis ensuite
le cow-boy, le taureau, l'artichaut, le bonnet, l'avocat et le chapeau. À vous de jouer maintenant.